Ya, mbola magnano mbola tsara akory alantsika jiaby avagnaby magnaraka le madinidiniky ty fôtony moa pause zao io magnano télétravail manafo dia magnararoatra zegny mba mangala tsitsiko an-dranomasina eto akendiky alohan'ny mipody manony asa. Koragnanakahy zegny niany mbola tsika boka sujet-tsika ato resaka karakory ny fédéralisme ny état fédéré le mifampizarany elim-bahezigny. Hitanareo fa koragnanakahy nomoaly mikasiky le forage amin'ny viliny Diego io andraiky resaka hoe kabaron'ny WC public sy ny karazana igny. Izy igny zegny misy raha deux fonds raha tiako ampitaigna taminany igny zegny tena marina. Iny le message deux fonds tagnatin'izy igny tsotra fo. Igny zegny magnambara ary io le mampalahelo aminany karakory ataon'ny fanjakana trop centralisé centralisme misy. Eritreretanareo fa tsisy olo magnano amin'ny andraiky tinana amin'ny tokony izy. Voalohany ny parlementaire amizao endriny gouvernement misy atsika zao amin'ny structure amin'ny rafitry misy amitsika zao io ny parlementaire dia natao agnano lalagna zegny zegny asandreo voalohany magnano lalagna zegny ary agnatin'zegny koa zegny natao hoe ireo andany ny loi de finance zany hoe zegny ny teti-bola mpanjakana karaha ataondreo zao io zegny hoe satria volanintsika ny vola mpanjakana dia ny ministre ny économie et finance no magnamboatra le io loi de finance io zegny magnano tanareo zegny ny vozigny volantsika jiaby boka amin'ny faritra igny avy amin'ny le trésor public ary amin'ny foibe agny de izy boka eo amindray zegny ny ministre ny finance no mahita hoe mizaha hoe karakory no ampiasaigna izy dia andrasagna izy amin'regny ministère isantsokajiny regny. Donc zegny misy managna ataontsika hoe enveloppe budgétaire zegny ny isaka ministère ahafahandreo miasa de igny boka eo amindray rakety agnatin'le loi de finance io dia andesigny amin'ny devant ny parlementaire andesigny devant ny solombavam-bahoaka ka io zegny le solombavam-bahoaka tokotro miady amin'ny hoe amin'ny raha baka amin'ny tanànanany fa naviny koragniko zo tamin'ny vidéo nakatalolo tagny hoe mba ampidiranareo eky agnatin'ny mba sy avy amin'ny ligne budgétaire ao mahakasiky secret ho an'ny ministère ny industrie ohatra. Donc raha io zegny raha tsy diso za mbola tsy nahita maso tamin'ny rahaben'ny conseil des ministres hoe mivolagna fa misy allocation zegny misy karazana entre guillemets zegny subvention no andeha ataon'ny fanjakana amin'ny 2026 raha tsy diso za ho an'ny secret. Bon za tsy nahita maso le détail loi de finance satria reo zao zegny tokony magnano le LFR fa zegny rôle ny député zegny rôle ny député zegny tokotro mamaky raha kanefa volagnintsika hoe noho ny qualité anagnany député tsika raha io boky maventy boka avao misy boky aroe koa miaraka aminany navian'le vola hoe andesa mody an-tragno agny zala raha zegny e atsika mila mandany fo nefa reo zegny misy ataontsika kelyko hoe misy commission agnatin'ny assemblée ao solotegnan'reo zegny andraiky assistena technicien amin'ny ministère ny finance namany regny magnazava le raha en détail amindreo igny boka eo amindray zegny no mandeha amin'ny séance plénière le amin'ny le jiaby miaraka io zegny no mandany izy na tsy mandany izy na misy fagnovoagna tokony atao aminany izy koa io zegny voagna izy mipody indray mandeha izy amin'ny ministère agny de ministère ny finance de vao mipody indray mandeha de vao mandalo amin'ny parlement faharoe koa de le sénat sy ny namany tokotro zegny ny fomba fiasa ary indrindrandrindra zegny ny ataontsika hoe député zegny parlementaire no micontrôler asan'ny exécutif zegny ny rafitry zay niaignatsika hatrizay mampalahelo nefa anao mahita fa député mandeha mangataka zegny ny raha ataony iny tsy magnino loatra iny tsy magnino loatra zany izy olo zegny soit tsy mahay asa anany
so mifanipaka amina sany sasany misy maire-ny etsika ao misy la mairie ao misy la commune ao raha karaha regny tokony agnivon'ny commune sy ny raha aby regny tokony responsabilité ny maire zegny satria olona fidimbahoaka koa io misy olana mitantana io tanàna io les conseillers municipaux sy ny namany regny sy ny karazany karaha ohatra ka hoe zegny ny député zegny andrasana andeha agnano angataka jusqu'à am WC public ny kabone sy ny namany enjagna be zegny reto normal firenenantsika tagnatin'ny 40 ans 60 ans tsy mandroso satria ity système centralisme ty saturé olo mifanipatipaka andraikitra raha tsy tokony andraikitry ny raha raiky ataona raiky ry sy ny namany sy ny nama ary tsindrindrany mila mandeha mangataka zegny amin'ny ambony ay kanefa io zao tamin'ny ohatra système en fédéralisme non vola miditra amin'ny commune fa misy midoko aminano ary mazava ny andaniana izy mety mangataka izy am'le vola midoko amin'ny état fédéré misy izy koa satria ny état fédéré misy izy koa mety magnamia subvention am'regny commune regny erany eo fo erany eo dikan'izay zegny tsy manonga anaty izy kagnaba fa amin'ny garagova izy farany angambany arakaraka an'le envergure an'le raha andeha atao tokotro karaha zegny ataony de reo amindray magnano hoe bon ohatra atsika misy le budget volanitsika am'le infrastructure igny tadidinareo zany agnazava le fomba fandaniagna le vola tokony midoko amintsika ao misy donc partie ho an'ny infrastructure misy partie ho an'ny fonctionnement non partie ho an'ny aide au développement de misy partie am'izay ho an'ny service public amin'ny le ataontsika hoe infrastructure am'le état fédéré raha ohatra ka zegny raha iaratsika agnatin'ny état fédéré jiaby ao raha tiako ohatra magnamboatra port magnamboatra aéroport magnamboatra ino lalagna sy ny namany fa le vola le etra mandeha amin'ny commune agny regny nindreo malalaka regny zegny nindreo malalaka andeha agnamboaragna iregny raha kabone dosy nino raben'ny rano sy ny namany regny de ny conseiller municipal aby reo no micontrôler fandaniagna zegny ary aminay misy le organe ataontsika hoe de contrôle d'état miainga boka amin'ny garagova mizaha hoe tsy miompampagna ny fandaniam-bola agnivon'ny regny commune sy ny namany regny ary garagova amin'ny maha io fokontany commune agnatin'ny état fédéré misy izy dia afaka koa zegny izy mifinancer une partie ohatra amin'ny infrastructure par exemple zao zegny hoe bon infrastructure agnamboatra port atsika nos Diego dikan'zegny tsy la ville tsy commune urbaine Diego zaraiky fo no ipartager le raha be am'zay fa avy koa zegny am'le investissement zegny satria investissement maventy zegny fa misy koa partie ataony le commune Diego sy ny namany ka io raha jiaby io zegny reo olo bo samby olo bofidady na chef fonkontany tanareo baka agny tsy mihitsy izy miainga le chef fonkontany fidiny vahoaka raha mandana fonkontananao ohatra misy karazana hoe misy lino mandeha mangala par exemple zao mangala ataontsika hoe mangala certificat de résidence mangala magnefa baka zegny magnefa regny zegny efa misy ino ty karazana hoe lalagna petraka karakory afahan'le fokontany mahazo iny partie n'igny vola igny sy manonga amin'ny commune nany am'izay fotoagna zegny le fokontany mavita mivanga stylo izy mavita mivanga ordinateur izy mavita mirabe izy mampandeha fokontany nany satria vola ny fokontany nany tsy hoe ke vola jiaby ndraiky zegny hoe gabraraka hoe zegny anaovan'ny président chef fokontany izy non mariny chef fokontany fidiny vahoaka amin'ny fokontany nany ao fa ny vola mahazo amin'ny taxe etra jiaby baka amin'ny fokontany nany ao mitovy le principe le vola miala amin'ny région regny zegny izy mandeha manonga amin'ny hoe misy partie midoko exactement même philosophie koa io raha tegna volagna le raha tsotra le philosophie ny raha io philosophie araiky fo azonareo le philosophie araiky io tsy philosophie maro zegny hoe ny vola zegny izy koa zegny nantsoritigny izy baka amin'ny tany nagnantsoritigna izy io mila majorité partie ny vola midoko fa iny vola baka eo amindray tsy hoe ke vola andeha olanigna gabraraka
fa misy pourcentage ary misy lalagna manindry hoe zegny no azonareo ampiasaigna ty vola ty am'izao pourcentage zao sy am'izao sy zao de lalagna de anjarany am'izay zegny regny parlementaire amin'ny province regny na amin'ny état fédéré regny zegny no mandany le karaha ataony député tsika zao hoe mandany les lois de finance le budget sy ny namany raha zegny tsy raha vaovao raha zegny fa le ologna amitsika zao io le olo fiditsika tsy mahay raha asanany tsy hainy zegny aloha le qualité vonalohany ratsy kena de misy raha io fa izy koa tsy hainy hoe ino marigny ma le rôle nany agnatin'ny raha io tsy raha manjary de vo indrindrandrindra le contrôle zegny misy agnatin'ny raha ao ka noho zegny kifagnafagnamboaragna kabone kifagnafagnamboaragna raha madinidinika an-tanàna sy ny namana sy nana anjaran'ny fokontana ndraiky monsieur le maire agnatin'ny la commune ny miasa lohany zegny fa zegny tsy midika ke rô zao andeha agnamboatra zay rô volanao za fo bazary baka alatsika ohatra bazary koa vola ampidirin'ny bazary io am'le etra ataotsika hoe synthétique sy nama le fen'olo tout de suite imagine nareo fa olo mivatry tomaty mety angalandreo am'le ticket igny asa 2005 asa 5000 ohatra 2005 isan'andra am'regny olo firy vola manonga zegny am'la commune amin'igny kanefa ndray fokontany misy bazary io fo tsisy nataparatany mijoko aminany nefa zao tokony agnadio bazary de gagatsika bazary maloto magnino hay amezantsika tsigny amin'igny président fokontany satria de la commune tsy magnano vola ino ramasendro am'la commune ay ro ndraiky mavita mandeha ramena sali le mon azaboko vo avy am'levinao zabaka io ya ro mavita magnano zegny hoe nefa am fokontandreo ny raha madinidiniky tsy vitandreo fokontany maloto nino point d'eau tsisy mandeha lohan'ny robinet tsy hita sy namany le système n'état le fédéralisme ane zegny hoe misy vola na aveto nipotra boka ty raha ty il faut que vola io majorité nany midoko amin'io raha io agnatsaragna baka hitany vahoaka ka nony président fokontany tsy maintsy fidiny vahoaka fa tsy hoe olo tinitindregna zegny fidindreo le président fokontany karaha ataotsika hoe mifidy le maire ny tanàna igny avy eo amin'izay ngaragova koa fidigna de vo amin'ny rabe député amin'ny province regny amin'ny état fédéré fidigna daholo regny fa regny misy contrôle eto amin'izay misy koragnan'olo hoe anareo tia fédéralisme io boka tia sezy anareo mosary sezy quelle heure zay mosary sezy ohatra ataoko e sary regny nareo agnatin'ny antoko politique na tany ndraiky za e sary nanagna carte ny antoko politique za fa navelon-tegna edy de ohatrino moa karama ny chef fokontany satria zegny agnisan'ny problème izy io ya izy io baka am'le karama zegny le karama atsika tsy maintsy mametraka kendiky ny minimum zany hoe référence io ohatra zao ty le esprit fédéral izy volanko aminao le amin'ny fédéraly le lalagna fédéraly mivolagna hoe zahava niveau de vie n'olo dikan'izay alainy paramètre jiaby isaka tanàna hoe reo amin'ny instat ao magnano zegny reo amin'ny instat ao mahay hoe ohatriny zegny tokotro mety mahavelogno olo araiky igny zegny atao référence igny de igny boka eo am'izay zegny izy ka état fédéré no miindexé izy fivolagnana izy nino dikany atao hoe miindexé satria misy fokontany somary tsy de misy raha loatra aminanao misy fokontany mety misy raha be aminanao donc anjaran'le amin'ny région igny zegny le état fédéré igny no mametra hoe amin'ny état fédéré nay ty zao no ametratsika ny karamany chef fokontany fa izy kosa tsy tokotro ambanin'le napetraka ny fédéral ary ary zegny aminay mampagnirika reto olo reto hoe ambarany garadoko anao radoko eky ambarany garagova karaha ty ataotsika soit atsika raha ohatra za ragova zegny soit atsika misaligny am'le nambarany fédéral ary le minimum nambara fédéral fa zao ataotsika système de prix misy zegny fokontany miasa tsara nampidiky vola agnatin'ny fokontany any indexeko fo izy zany hoe zegny le karamanao de brut igny miragna fon'olo jiaby fa noho nanao niasa tsara anao nagnano raha tous les moyens nampandeky fokontaninao anao mety mahazo igny asa 13e mois mety mahazo prime anao agnabony fa prime azonao io zegny amin'ny resaka hoe misy résultat
io ny manahirana amintsika agny ny manahirana antsika agny atsika zay tsy manana culture de résultat zay zao agnatin'ny fiasagnanay sambo amin'ny karamanana kendriky zegny araiky fa lerany avy zay nagnano chiffre zay le société nagnano ataontsika hoe bénéfice non'olo jiaby zay nazogna bénéfice io misy para zegny fixe itovizan'olo ohatra zay nagnano bénéfice na 10 000 francs zegny le société asanareo olo 10 zegny agnatiny ao antsasaka bénéfice igny zegny le 5 000 aminany igny zarain'olo 10 izy zay samy managna 1000 francs nareo 10 par contre les parts variables amin'izay le 5 000 tavela igny zay arakaraka ny résultat n'le olo tsaraikaraika azahoana amin'igny donc misy part fixe misy part de variable fa io culture de résultat io no tsisy amintsika agny telopolo andra fanjava raiky ka raha za zao zegny eritreretiny ragova ny état fédéré raiky tsotra fo volaniko niny fédéraly lalagna fédéraly magnambara fa karama président fokotany ohatra je dis n'importe quoi asa 1 million de francs ohatra zegny 1 million de francs karama président fokotantsika io le fixe io fa à partir an'zegny io amindray zahoanao amle variable anao par rapport amin'ny résultat mametraka objectif tsaraikaraika amle olo zegny za zao objectif tatranao objectif io azonao i part de variable anao io ary plus aminay part de variable anao io indexegna amin'ny volana ampidirin'ny communenao na koa agnatin'ny fomba nahaizanao tantana le commune ampodiko ndraiky somary un peu technique raha volaniko zegny le parany variable anao iny zegny indexegna dikany indexegna zegny plus hainao ny tantana communenao anao tsy nagnano gabraraka anao tsy dépenser atova ary indrindrandrindra anao nampidriky vola plus satria boka raha ndeha ataoko zay raha tsotra fo commune jiaby district jiaby asiako tableau io raha zavako isaka marandray za mifo marandray io raha zavako azovy mauvais élève ato azovy bon élève azonao zegny zay le asan'ny ragova baka satria izy responsable an'le ampandroso le tanàna le état fédéré io zay fa misy tableau be zegny devant za misy écran ordinateur telo milatra eo amizay le district ma io mijojo isaka amin'ny commune agny azovy ny bon élève azovy ny mauvais élève ino atao bon élève hoe nisy budget nalohegna tamindreo tagny karakory nataondreo nampiasa izy karakory ny dépense sy na anticipegna zegny nagnino ndraiky mataty nagnano lavaka karaha ty nagnino taty nagnano karaha ty fôtony io zegny vola tsy vola atsika fa vola mbahoaka ke noho zegny atsika zegny tsy afaka hoe ivolagna fa hoe ny karaha mamy président fokotany jiaby erany Madagasikara mila miragna non le base fa maizagna fa tsy maintsy apetraka amizay zegny hoe notion na hoe variable io zegny ka io zegny miankina amin'ny ino izy ty résultat n'le olo normal ange zegny anao zao agnatin'ny entreprise araiky anao mamono tegna miasa anao tsy mandrara be namanao ry izy fipiko mandra leran'ny prime anareo tadiavinareo hitovy non anareo tsy mitovy prime tokony azonareo le ary raha jiaby zegny comme ngaragova responsable service public c'est la même chose ohatra za zao angalana amin'ny l'hôpital regny médecin mikilavaka regny karaha madebazindreo fo azondreo anao zao misy mandeha médecin 10 heures izy avy satria atsika mila mampidy culture de résultat zany hoe na service public io na l'hôpital mpanjakana io mila mamaly le raha tadiavin'ny vahoaka médecin mila lera ny raha misy am'zao manino ro mampiady asa ny amin'ny fanjakana iny tsy jirendreo fa anao mandeha nantragnondreo agny baka magnano ino izy ty misy cabinet reo médecin libre ka fivolagnatsika izy ary anao ny mahita ny amitsika agny médecin jusqu'à na 22 heures 23 heures izy mbola miasa fo antragnonanao kanefa nagnino izy 10 heures izy avy amin'ny rabe fanjakana zay mila miova zegny ary zay raha volaniko aminareo hoe io mila le garagova ty mila misy lalagna miaraka amin'ny ro le ataontsika hoe député amin'ny provincial ty raha ohatra hoe province fivolagna izy na amin'ny état fédéré mila enja ary mila voasoratra amin'ny lalagna zegny so anao zegny koa fa tsy mety aminao iasa mpanjakana tsy na problème zegny anao magnabiana cabinet anao tsara misy olo manakina anao agnatin' zegny fa tsy possible kosa le gabraraka karaha io hoe anao zao en fampianaragna la même chose anao mety mpampianatra izy eo fo izy tsy avy amin'ny cours anao mety tsaiky amin'ny lycée mandehandeha mangaima anareo mpampianatra anay zegny ko tsy navy nefa izy mampianatra cours rango lundi marandray lundi aligny jusqu'à dimanche le raha mpanjakana zay karakory zay ivolaniko am'le vahoaka hoe monsieur Ragova
Zanakane tsisy prof de maths pendant 1 mois, 2 mois. Comment ça zanakanareo tsisy prof de maths? Kayegna les lycées les responsables. Karakory fa misy olona tarehy fa zanakanareo tsisy rabe sy nama. Ah, itsanao baka zora nisy dadilany zegny tsy nisy agny ambany volobe anky tsara impody 1 mois zegny. Ah, dégagenareo izy. Atsika mila managna rigueur agnatin'ny raha io. Rigueur amin'ny administration io. Fa io ihany miteraka gaboraraka ty le fampididirana olo. De bo misy le mikoragna amizay hoe atao akory fô ma reto fonctionnaire reto. Ro fonctionnaire io volagny fa nazaveko izy. Ho an'le parti mikarakara le momba raha hitambaragna am'le hoe amin'ny état fédéral ary ny armée la défense zegny ny ataontsika hoe politique monétaire donc c'est finance ny sinamana regny mijano agny regny. Fa ny reste atsika tsy fôtony maka misy olo zany mbola mieritreritra hoe amty structure ny fédéralisme am'le gouvernement fédéral zany mbola misy hoe ministre ny pêche regny efa tsisy regny ary tsisy hoe ministère ny pêche sy ny namany zay fa ny raha misy am'le administration zay andesin'ny garagova io ro ingiaby niasa tamin'ny ministère io ro miasa agny aza avantage capital ange zegny avantage be ho Antananarivo amizay fôtony nagnino ho maro amizay zegny le piasa mpanjakana mivangoko tsisy raha atao aminareo mandeha alefa amin'ny faritsy tsarakaraiky agny. Izy koa fa tsy mety aminany izy amezagna izy fô droit-nany izy magnana safa izy fôtony makamy io tsisy karaha zegny tanindrazagna ombonagna ty tsy anagnana pitié dikan'zegny izy koa fa zegny fandaminagna hoe bon anareo ministère ny pêche taloha mipetraka ny état fédéré tsy maintsy misy service na pêche misy direction io tsy mila hoe andeha morogno ministre vaovao zegny raha jiaby zegny nefa misy izy ka ifaritany hoe misy direction régionale de zegny hoe direction dika zay tsy tragno andeha pitragnareo tsisy andeha iasagna zegny possible aminay le tragno andeha pitragnareo regny fa zaka hafa koa fa mba malaladala kely bokary regny raha regny zegny no anaovagna izy hoe am'le olo mikoragna hoe fandrasagna se io tsisy séjour asegna zay mahatonga za mivolagna hoe alohan'ny raha io mandritra na metragna zao en place izy ka ministère magnano audit manga azova firmarigna atsika agnatin'ny raha tiato de azova magnano nino qui fait quoi où quand mora mamaly zegny rakoto Jaco dia chef service izy amin'ny département zegny hoe izy no misy azy de tia miasany zone karamana amizao io compliqué ndegna agna recense maraka izy tenareo mangala tsaiky terminal mavita zegny raha io aminay mila io atsika mahita fa hoe aza nagnino ndraiky ma département raiky ty maro olo be kare andeha atao ino aby mareo olo abo ametraka fagnontaniagna aminareo za moa ve ilaigna olo andeha mafatragno zao atao fonctionnaire mpamafatragno ohatra mpamafa bureau ilaigna ve zegny sa tsy ilaigna tsy le hoe mamafatragno le mamafa bureau ny fagnontaniagna anaka fa hoe ny mpamafa bureau ve ilaigna mila agnanaovagna izy fonctionnaire d'état amiko aloha de tsia fa zay dia zavatra azoka ataontsika hoe gérer ny société privée ary mamorogno asa amizegny hoe misy olo zegny ok atsika nangana société de ino fivolagnandreo izy le mpagnadio bureau regny amin'ny société androany de anjaran'ny ragova amin'ny mifagnaraka amin'ny société igny magnano appel d'offre sy namany izy migérer piasanany izy migérer retraite ny sy namany piasanany fa mipetraka fotsiny hoe zegny raha tadiavinay ty cahier des charges sy ny zama sy namany fonctionnaire zegny koa zala jusqu'à vie ary zay mahatonga reo tsy rajirendreo reo io otony mareo tranquille fa bon zay fonctionnaire io raha mila miova io le agnatin'le terme de modernisation volanko za koa mambola terme modernisation eny sy hoe raha hoe andeha ampidiko ordinateur sy non le fomba fagnanovagna raha mihitsy mila miova agnatin'le modernisation na le fomba hoe agnanovagna nino karaman'olo karakory sy namany raha jiaby zay zay mila petraka zegny ary mila lalagna zegny no mametraka zegny anareo tsy agaka fôtony za la place ka bandakama karaha ambalagna hely mahaso mahita reo tsaiky magnaiky mandeha misy dangereux tao azafady aminareo
tsy mety anagnanaovagna lève zalahy eto e amin'ny andronandro mana ya entre parenthèse ndraha fo io tsonao fa na ino badakama mikandra koa mikandra ya ke zay le fagnanaovagna izy ke tsy koragna zegny ataontsika hoe lavabe karakory fa le namagna mikoragna le mpagnaratsy hoe ireo mangataka ny fédéralisme dia anareo tsy bôka io ro io olo volagno zegny e aimy hitanareo io igny so anareo gaga mbanareo mavandy za nanjara le feelingnaka jiaby rosy koa mahatonga za magnaraka koa magnano lay mila agnatin'ny tragno mifotsy fa hitanao masy raha dangereux quoi bon bref de raha tegna volagnina agnatin'izay zegny hoe le fikoragnana hoe bon dikan'zegny misy ministère anany manokana zegny karaha hoe misy gouvernement mipetraka koa zegny amin'ny faritra agny amin'ny état fédéré agny de wisy non tsika tsy mila straty maro be karaha zegny izy koa za amin'ny hevitrinaka straty tsy maro ny fokontany président fokontany fidiny vahoaka mandeha aminay commune igny koa fidiny vahoaka le maire zegny amin'ny les communes zegny urbaine rurale de straty magnaraka boka eo amin'izay zegny Angaragova fidiny vahoaka koa igny miaraka amin'le administration nany amin'izay regny fonctionnaire regny no alainy les fonctionnaires zany hoe zegny les fonctionnaires amin'ny tsy amin'ny fédéral agny fa amin'ny miasa amin'ny état fédéré ty zegny le délocalisegna zegny rô regny zay fonctionnaire miaraka magnampy izy maro comme bureau mpanjakana Antananarivo ao misy olo misoma solitaire fo satria tsy asa atao ifegna rôla bro za ty navina hita zegny firy économie ataontsika amizay izy io ka tsy sakanao volagniny za aloha mbola tsy hainiky nahita rapport hoe mikasiky karakory ny dépense poana ataontsika hoe ino ma fivolagnana zegny déficit amreto fonctionnement administration tsika io fôtony hitanareo marana olo koa masy mikoragna problème carburant ndreo miompampagna carburant boka eo reo mikoragna amin'ny pétrolier avadikindreo lamone koa igny carburant nanjary karaha hoe tamby karama ayatsika tsy hodobo le masse salariarytsika amin'ny resaka administration colossal trop atsika atsika fa tsy miproduire nefa ro olo boka le rany izy koa ne nandaniagna vola marany le administration nefa mba mifonctionne le service public regny mbola azo lazaigny hoe tsy magnino zany hoe anao zao mandeha l'hôpitaly raha jiaby mitoriny savasy namany anao zao mandeha amin'ny bureau mpanjakana le raha sady andaniagna vola be ro tsisy raha vitandro ro ndray tsy mahazo volagniny zay zay natra tamin'ny administration de Madagascar zay zegny hoe ino le efficacité nareo ino le résultat nareo andaniagna vola be nareo ary za de mangataka mihitsy hoe amin'ny ministère ny asa sy ny namany hoe mba hagnanaova rapport zo na hagnanaovagna audit manokana mihitsy hoe ministère zao nisan'ny olo miasa ao de zao zegny de zao zegny zao taux de présence rien que taux de présence hoe amin'ny fonctionnaire araiky mba impiry izy présent mandeha miasa ao na misy fotoagna ne hevitry ny ravalo managna ty tsara fa tsy haiko tanao kopaka tsika agny le olo magnarasa hoe nandesy ndraiky io zegny mba agnamezako raha koa tsara ataon'olo atao tsara fo nandesy zay le esprit entreprise en tant qu'izy chef d'entreprise anareo mba tsara ne comme n'entreprise fa indrindra tsika andafa ty anao koa fa miditra agnatin'ny usine anao mibadge taky agnatin'ny anao mibadge igny agnambarana fa tam'izao lera anao nidriky na tam'izao lera anao nanomboky ny asa mary mandeha magnano pause anao mibadge izy fa numériquement tonga de fa hay hoe ahitagna hoe rendement karakory rendement n'olo ty rendement le fonctionnaire araiky na agent araiky satria les services publics il faut les considérer comme aussi une entreprise mais une entreprise au service de peuple zany hoe zegny tsy tokony hagnano hoe miasa aloha amin'ny rentabilité izy parce qu'une entreprise c'est pour la rentabilité zany hoe tsisy entreprise ka andeha hiasa tsy andeha hagnano perte zegny fa ima zegny ninany profit fa ny service public io dia mila olo mitondra zo ary zegny le volagnina amin'ny rangaragova andeha atao fidina ro io il faut que ngahy managna esprit na zegny hoe izy satria izy non seulement asanana ny matomboko volaniko asanana mpandroso le tanàna
izy rabe fa indrindra indrindra asanany koa no responsable ny service public ka io service public koa mila considéré comme une société dikan'izay mila zavy ny performance n'olo agnatinao fa tsy hoe telopolo andro fanjava raiky za gaga misy namako mikoragna aminaka mpiasa fanjakana io ay anao mavilanko karany tragno zany any tsy nefa andiasa zala nagnino hoe tsy nefa andiasa za boka no mal andeha nisomasoma ambiance ke karazandraha hoe ino mafi mivolagna azy lenao anao boka nikatoka marandraigny lenao tsy aforforme izy koa tadidinareo moa malatsao edy anao zay boka nigeka toka mare anao haligny izy de marandraigny aminay lohanao karaha manganganganga tsy hainao namany tsy mandeha miasa olo tsy problème na izy mandeha miasa 10 heures izy mipointe izy fa sapokabo izy magnano business ndraha hafa fomba karakory zegny agniketsika zegny amin'ny raha takigna amin'ny fampandrosoagna amin'ny état fédéralisme io ndraiky le état fédéré non tsy azo ekegna zegny tsy azo ekegna zegny rehefa tsy mety aminao le asa raha be anao marina olo ty agnano koa bodogninao eo fo raha io fôtony nagnino anao bodogno raha io anao mipetraka amin'ny tragno bojo tragno mpanjakana bojo anao mety possible mahazo endamindamnité sy ny namany sy ny namany nefa le asa mpanjakana au service ny vahoaka tsy vitanao magnano izy ahianao mahita mandeha amin'ny bureau anao olo tsotra anao ndraiky rahahonondreo nefa anao ny magnefa reo mandeha mifokontany makafoko merci ton makafoko ton makafoko ary remarquenareo raha ty izy koa fa misy fetifetiny-draha ny tanànao misy ambiambiasin-draha maresaka mandehananareo bureau lundi baka asa weekend raha zao zao weekend de Pentecôte io ohatra mardi boka anareo mandehana bureau tsy haiko ka bon Pentecôte mety tsisy raha maresaka loatra raha mena re fa ohatra karakara tampaky mardi nenareo tsy mety olo agnatin'ny bureau fôtony olo mbola makafoko manafo jiaby jusqu'à ragno boka amin'ny chef jusqu'à amin'ny le olo ino planton ma le vlaindreo magnatikatra tsy haiko magnatikatra taratasy tsy olo agnaty bureau tampoko misy anao mandeha bureau fanjakana ro montsogno mahitanao raha za raha gôva am'iregny de fa mbarako sandra regny ro tsy hainao ino no problème nanantragnonany anao zao mandeha mifokontany na mandeha amila mairie anao zegny andeha agnamboatra taratasy meloko ndraiky izy mahita soranao karakory tsara atsika tsara haindreo fa le vola io raha tsy magnefa io etra io any anao ary zegny any masatro ty tantara ty ry zareo satria am'le hitondrasantsika izy amin'ny resaka hoe fampandrosoagna le état fédéré zegny le commune sy namany ho sarotina atsika amin'ny etra zany hoe atsika andeha androntogno olo baka andeha rotongotsika rô olo aboa etra zegny hoe fa contrepartie zegny mila hitan'le vahoaka fa irirana ampiasaigna le etra anany izy mandeha amin'ny service public raha jiaby mipetraka ajegna izy karakaregna izy atao am'zay raha tokony agnanaovana misy qualité zegny ka ny service public dia il faut le considérer comme une gestion na société fa io tsy société à but lucratif zany hoe zegny hitadiavagna bénéfice fa aty zay nandritra ny tsotapolo taogno ta Madagasikara tsy natao tagnatin'ny lohan'olo zegny service public tompo koa dia mila tantanigny mitovy amin'ny tantagna société fa kosa ny service public tsy natao agnanaovagna bénéfice zegny agnanaovagna hitadiavagna vola satria io zegny le valin'ny raha lefa mivahoaka io ke noho izegny fitiavagna hoe bon telopolo andro za zay mpiasa fanjakana zany any za tsy andiasa za zegny hoe regny tokony fa ravagna daholo regny ravagny regny ary lalagna amitragna zegny anao miaraka midriky io zegny fa misy raha signavinao na anao fonctionnaire zegny anao koa fa fonctionnaire anao tsy magnaraka le ino izy ty tsy matakatra le objectifnao tsy magnano le asa minimum tadiavagna aminao sy ny namany io saoto aminao zegny mampangengeny le fonctionnaire io la modeny française naretsika io anao fonctionnaire andafa ty zegny fa nindreo manko ro zao fa mipetrapetraka raha jiaby tsy de hita loatra fa azao volo tsy mimenimeny en France aty asa mikaiky l'hôpital mandeha amin'ny urgence anao zao mandeha amin'ny urgence anao avy 5 heures raha be mety 3 heures du matin anao voa fôtony saturé io koa misy tsy défaut-nao fa io koa misy défaut-ndreo koa agnatin'ny fitiavagna la grève lava tsy nama tsy mety réformegna zegny fôtony isaka réforme raha io
olo jiaby mijotso andalabe satria mizaly intérêt-nany zava aminay eto l'hôpital tsy zarizary anareo mandeha na Monaco ry à Monaco ry no mandeha l'hôpital à Monaco anao miaraka avy temps d'attente nao amin'ny salle d'attente eo donc le temps ndreo mienregistré anao allez maximum 10 minutes dès que fa avy le médecin mikaiky anao na le infirmière ah monsieur déjà vous avez dès que fa andesindreo bon venez avec moi nanana dès que anao fa mikoragna amin'ny les médecins igny nanana dès que fa tout de suite anao fa mpagnanaovany raha jiaby sy namany sy namany tara ela anao dès que fa miambigny fa radio anao fa mivaly sy namany sy namany tak vita any tsika naty io satria zegny le i zany tsy le fitantanagna le administration ataontsika publique na le service public dia ny considérena fa hoe io ny fanjakana io mandeha dahoara fo ke io zegny mila raha soratiny ary mila agnanovagna code mazava mihitsy agnatin'ny le système fédéral ato misy le ny akapobeny misy amizay am'le état fédéré santsisa isantsokajiny dia io arendro io contrat nareo vaovao eo ataotsika ko anao d'accord amizao anao midoko tsy d'accord amizao anao akory atao fa amezagna anao fotsiny droit anao de magnano asa hafa anao tsisy olana hoe voatery ho fonctionnaire mandramaty zegny esprit dans les années 40 dans les années 60 misy olo araiky zao miditra amin'ny tany asany igny matoe mikokoko izy mialao zegny esprit dans les années 60 fa amin'ny andratsika zao olo agnatin'ny fiainagna anana ta indimy nitsota miova asa ary enrichissant io raha za zao mbarako anareo parcours-naka amin'ny asa voalohany zany asa tamin'ny Talesy faharoe zany asa taparitagny tamin'ny raha ny ino izy ty raha ny bourse ty fahatelo nandeha to tamin'ny mondeny assurance fahaefatra tamin'ny mondeny aviation tany Air France fahadimy nandeha tamin'ny mondeny croisiériste fahatsota zao amin'ny resaka institution financière à Monaco taonaka zao 46 ans nefa io efa tsota io zegny domaine rano jiaby nandehanako niasa zegny ary za zao mety amin'ny taogno avy agnova raha koa zay raha ilaigna amin'ny fiainagna zay ary zegny no azahoanao expérience fa tsy hoe idika amin'ny sekireny rangouvrier niany jusque anao matoe mikokoko ialao iny fivoaragna hitanao amin'ny fiainagna anao zegny fotony bolongamby fo hitanao isan'andra io ba ke io zegny raha ivolagnina antsika amin'ny reto fonctionnaire reto anareo tsy maintsy amboarigny mihitsy ny code-ny raha mamarabenareo fa io tsisy hoe raha figé dans les marbres hoe ke tsy azo soloagna zegny zao mila efficacité zegny raha takigna zao soyez efficace dia amezagna rémunération tsara nareo par rapport am'zegny efficacité nareo zegny de eto am'zay zegny ny mpagnatanteraka magnaramaso hoe mandeha tsara milaminy tsara tsy normal hoe olo andeha ngala bokin-draha agnano taratasy mila mandao fampodiana olo andeha signé zo tsy eo asa olo andeha signé nefa la olo mety nazony le makafoko volagnitsika zay nefa taratasy mety important aminao matoa anao nangataka taratasy iny ka important fa io manao nangataka raha tsy important ma ke zegny raha mila laminitsika amin'ny tantara io dia mbola hoavy moa le tegna fotoagna idiragna agnatin'ny détail fa sendra mba nahita le ino masy ty nahita le commentaire an'le olo maromaro momba zo zegny zaho ton tsy foncez-vous non mariny koa boka zay fa ny amin'ny en privé boka mbola moramora ton en privé za zao koa zany entreprise ke aro fantagoma fantagoma fo rô fotony nagnino amin'ny entreprise ane mora mametraka zegny anao zao misy entreprise anao mametraka ino discipline nao sy namany de vo culture de résultat zany any nahita mbola agnaty rakoranko zay fo maragnako izy magnamboatra le lavaka lohaka en pont sambrano ma zegny misy le lavaka lohaka io hitako amin'ny vidéo io misy olo folofolo rô miasa io le olo avo le ino izy ty rabe jaune izy gilet ndreo jaune tsy ako orange olo aroe no hitanao mitana lapely andraiky borety olo aroe ny conteko mihitsy nanety za biky raha zegny hitanao boka bandakama koa mizaha raha zegny le détail regny raha tegna manety za aminany za tsy de mizara fa eko hoe magnamboatra le olo zay bravo viteky lohaka ty ninakatsiagny ndraiky
za zegny mizaha le détail hoe karakory ataondreo ngiaby ty magnano raha ty. Rô to amin'ny vidéo io eo amin'olo valo volagno. Avoa gilet. Ary hoe araiky lamborety magnidigny ino izy ty mortier igny le ciment miaraka vatovato madinika araiky la amizay zegny norabe. Le valila isany amizay magnino? Sasany mipetrapetraka mifima, sasany mitsangana mitana telefony. Zay mana. Karaha io fô to. Karaha io le feeling zay. Amin'olo olo folo la miasa, ary hoe tegna miasa. Ke rehefa ho avy amizay zegny le prime ohatra amin'igny. Irô manafy valo iny zegny de volo zay koa ne matary zay. Ino le raha nataonao e? Bon, za ndraiky tsy mimekize rô ngavo fa mety asa niasa nataonao tany tsy asa leran'ny pauzindreo zegny. Fa ndray magnano zay fa mandreraka maso mizaha raha io koa. Anao zegny namanao mamono tegna amin'ny raha io, anao koa tegna ny pause, anao magnano mandeha miala am'le champ-ny le raha fa io tan'olo normal. Donc marigny mihitsy le raha io. Ary io le tsy mampandroso antsika farany mare io. Le culture hoe tsisy responsabilité agnatin'le asa atao. Culture de résultat zegny tsisy. Anareo mahita tamin'ny farany teo io tamin'ny rajoelina iny amaragnatsika io sara be. ACC namezagna prime. ACC namezagna prime. Mba olo karakory loatra olo nanoratra zay nandiniky zay nefa problème jiaby ta Madagasikara tao agnarandreo institution voatognotogno. Namezagna prime to. Namezagna prime rô. De hitantsika zegny andro mba amizay mety zay zala. Allô? Ke io miresaka fédéralisme amin'ny état fédéré io tsisy raha karaha zay. Satria amin'ny fotoagna zegny io tsy amin'ny Antananarivo atsika samby atsika eo fa fampiregle izy. Ary zay anareo vahoaka koa azavaigna raha karaha zegny ninakapaka tsotra fo raha ataoko. Za zegny miprendre vahoaka en témoin fo. Za tsy mandeha mikoragna rô. Zay ndeha hagnano la greffe nitapandra gôva karaha manay. Ok. Za mitodika aminareo vahoaka. Azavaiko amin'ny vahoaka. Hitanareo vahoaka. Rô mitsangana jiaby devant. I manafo zegny karaha zegny ataony miasa. Ikenao be amezako prime isa tsy kenao. Anao koa volana aminakay ike ataoko izy. Akoro tsy vola edy. Yagnany. Zay fo raha ataontsika. Fôtony olo jiaby nifidiny vahoaka mivantana. Chef Fokontany, monsieur le maire, Ngaragova, député. Dikan'izay à un moment donné koa fa misy conflit-ndraha ho avy atsika mitodika amin'ny vahoaka fo. Ory vahoaka e. Tia hagnano la grève zay rô ato. Mboagna malalaka rô magnano la grève. Fa ho azaveko aminareo ma ino antony mampigrève rô io? Ty. E tsy mila mandeha mila baka plus 20 comprendre zay. Ke anareo vahoaka koa magneky. Zany olo nampindra aminareo fahefagny. Signaviko fo izy. Izy boka signaviko miaraka amin'igny koa démissionnaka miala. Fôtony nareo tsy tondrako. Karaha zay boka fataoko magnano raha. Za tsy matondra anareo zalahy. Satria i raha ataonareo zegny hitako fa tsy amin'anana magnadobo raha ataontsika ty. Fa nohony anareo nagnamely fahefagna. Nampindra. Ikeko raha volagninareo zegny. Fa miaraka amin'igny koa za mandeha. Za izy ambarako anareo 46 ans za fa misy domaine d'activité tsota zegny niaignako niasako. Dikan'izay za tsy miala eo niany tsy avelon-tegna. Satria za mbola tsara nagnano zao teo za fa navelon-tegna edy. Ke tsy za avy eo niany za tsy avelon-tegna. Zegny edy entre parenthèse tsao misy sasany koa nieritreritra itonzy ma zay raha fa ikendry zegny. Zala toza magnara coursi karaha zay. Exemple zegny ton. Exemple d'illustration agnarany. Ya. Tanao de 20 à 100 millions d'ariary volagniny ton ato le prime na CC. Anareo vahoaka. Atsika vahoaka ave magneky raha karaha io. ACC naviany korontagna jiaby ambony ambany ty. Jusque amin'ny rajoelina fa olo fa nefa misy 8 cm mbona de atsika ave de atsika zala atao manahiragna. Ke zegny izy avagna aby tsy ataontsika lava eky izy fa mbola misy levon'ny zoko be donc niany zay matsenaka tafikoragna asa kelera levon'ny zoko be mety soatanao raha ohatra ka tafagnano anao niany. Misy mahaizan'ireo vahoaka manatriky eto koa misy levinao koa de karaha zegny. Raha zegny mila misy au fur et à mesure zegny tsika miditra agnatin'le détail zegny karakory raha be sy namana fa le bebe tiako ampitaigna aminareo niany zay raha tsotra fo. Vita eky zegny le culture ny hoe telopolo andro fanjava raiky. Zegny fo. Ary io agnatin'ny système fédéral, amin'ny fédéralisme, io tsisy zegny. Fa hoe olo jiaby io dia mesurena amin'ny résultat-nazy. Ary le salaire anao zegny après ninakazy io
Ataova regnao ton. Ataova vers 15 heures fa za mbola andesy kely amy ranomasy bakôry koa manao zay. Somary mipikipikely ataova 15 heures anao magnano dans 30 minutes. Bon, zegny fa ny zoko be ho avy, zegny izy riavagna aby ny bandakama jiaby. Za somary perturbé nahita raha rô kakamalandy nandalo teo hoe azafady amintsika jiaby fa mahazo adaly andeha volinety jo mbola adala. Ok zala tsaratsara tsika jiaby de baka eo zegny vers 15 heures zegny zoko be magnano live nany koa de agny atsika mifanojo. Tsaratsara tsika jiaby vilomy madinidinika rô vilomé.